Negosiante balun hahú fa'an ona ókulu iha média sosiál ba komunidade hodi bele asiste fenómenu eklipse solár ne'ebé sei akontese iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e. Maibé Ministériu Saúde konsidera ókulu sira-ne'e la iha auténtiku no la iha prova tuir padraun internasionál. Tanba ne'e Diretora Jerál Prestasaun Servisu Saúde iha Ministériu Saúde, Odete da Silva Viegas, husu ba populasaun iha territóriu nasionál labele uza ókulu ne'ebé fa'an iha média sosiál hodi haree direta eklipse solár, tanba sei fó impaktu ba ema nia matan. Hodi Ministériu Saúde nia naran hakarak hato'o katak meius hotu-hotu ne'ebé maka atu bele prevene ita-nia an maka la presiza uza objetu oioin, liuliu ókulus ne'ebé maka agora fa'an i ema prodús karik iha uma kazeira, atu mós binókulu ka teleskópiu, di'ak liu maka medidas de preventivus di'ak liu maka ita la presiza uza i hela hakmatek iha uma i labele hateke sa'e ba loron. Ba kritérius ba ISO ne'e rasik maka nia kritérius ne'e 1, 2, 3, 1, 2, 2. Maibé ida-ne'e mós ita labele komprova, ne'e ka lae? Iha Timor rasik ita labele iha komprova katak instrumentu sira-ne'e orijinál ka lae. Tanba ida-ne'e maka atu evita problema sira-ne'e, di'ak liu maka ita presiza uza ókulu saida de'it ne'ebé maka daudaun ne'e fa'an iha loja ou ita-nia maluk balun ne'ebé mak komesa halo ona propaganda oioin, ókulu sira-ne'e bele uza, di'ak liu mak lalika uza. Tanba konsekuénsia depois de eklipse solár, se ita la halo tuir regras ida ne'ebé maka ita Ministériu Saúde hato'o tiha ona, nia impaktu ba longu prazu maka ita-nia matan sei delek, i ita labele hetan kura ba ida-ne'e. Tanba radiasaun ne'ebé maka husi eklipse solár ne'ebé maka sei fó maka'as tebetebes. Antes ne'e, médiku espesialista oftalmolojista Valério Andrade hateten, eklipse solár sei lori impaktu negativu ba ema nia matan husi idade 30 mai kraik, liuliu ba labarik ki'ik sira, tanba sira-nia matan seidauk maduru hodi haree naroman ne'ebé maka'as, bainhira la uza protesaun espesífiku hodi proteje ema nia matan. Aleinde ne'e, to'o agora seidauk iha ai-moruk matan ne'ebé kauza husi fenómenu eklipse solár. Laura Xavier, Lamberto da Silva, GMN.